Kardom pini bertar jik tha pini prime time news thamang pini li imoni teron pi aprang si bertang ton pen chipa jermi dam de aprang bertang kung pi arjik tha West Karpiang long langsung mepi teron arong home ho PMYG IM so contractor thon rong pi patang pi pedesi pamurin cry Kironi yang kang lockdown apora hut gari motor kewek hab lapet ingho no kan chide bape ka chimpung ke amoni datum aphan Kironi police atum saikede langsung mepi PHC amo ke wangwe long kathar arat ki junalang kadure bertang kung pi arjik de phit puthot bertang ton pen chipa jermi dam snang West Karbiang long Kironi police station ang kalong lockdown apora hot gari motor kewek thap lapen ingho no kan chiti bapi kachipung phia tumapan police atumpen kelang kapangching West Karbiang long district angkang piarlo municipal board ke doan hamren poithalangso dong kamukam lapen Kironi police station ke parlo atiman kedamtang ni pioneer ke parni pen kang kirpon pini arnian Nitrok kipleng angbong ing samjen mate sorkar pen kipatikon ateng kipatipek pepinsi West Karbiang long arlatum methang ahem kachidok lipsit hekpon long konta ajehagatum kaphereti temate kimatha kipangkreatum kedojayajok Kironi police station asai khilapen jengkha petrol post asai khiatum gari motor kiwek thaplapen marks kachipung phit atum kedojayajok towaralong keton kakuruk don asai tengpon Kironi pen berta pangdakpon sarhoning ti News 24 Karbiang long langsung mepi teronarong aradatum PMYG IM sonang patang pinang jipusit honrong piapan kacuning ri Kopili constituency ke parlopon langsung mepi teron arong home for PMYG IM so ningkan hini suselo patang pipedetsi ino da contractor thon rong pi tangka olai terapi setame labang so IM so abang nonanta patang pi pame medetsi pining pen ningkan hinita ke pleng thulo la home for IM pen I home pumi IM ke kaching hamta dotang lola pen ke kimrang pon setame papeng hoi ansi klem pon chot lason thak si labang so IM so abang ke hembana sonsi mandang etlopusi pini pherang ke thengno PMYG IM so kelongdon aralatum nangkachethan don lapen labang so IM so non piningan ningkan angbong ke prapchin pen nang patang pi daprang japan chuning ripon pedo dong kamukam pen berta pangdakpon di kanto terang News 24 Karbiang long Poloni constituency ke parlo langsung mepi aroyalong ke dona pipe ingchin apongsi thonang jipusi longkatha aradatum pen ke hang Poloni constituency langsung mepi PHC pipe long leathak paklim rong ajok long kathar arat aningkan wang tak ki junalang kadure inglong pen kiwana pipe ingchin apong kipip nang jiadim plastik apong pip rong anchot kali long lealok kipip nang jiadim long leathak paklim rong non barlapor langajur kedo apora hot plastik apong ajakong ke kom hekajok apong waklap lasi laso pipe nonamat lar nang jilapen ingchin apong si thonang jipusi long kathara rong arat chuning ripon Poloni pen berta pangdakpon Deboram Kathar News 24 Karbiang long Pinier berta lapan sikang tonilo tumithakmi Kardom